fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ
fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà? Bèbí mi kí ló dé náà? Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò.
bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò.
bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò. Bèbí mi kí ló dé náà. Bèbí mi kí ló dé náà. Ó ń ṣojú ẹ̀ bá. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan bákan. Ó ń ṣojú ẹ̀ sí. Ó ń ṣojú ẹ̀ bákan sí mi. Ṣé ń wá sùn lá? Ṣé ń wá sùn láyà ẹ̀? A ò jọ fàyàjò.